Heddiw, dyn ni'n croesawu un rhan o dair tîm curadur llyfryn gylchgrawn y iaith Gymraeg sydd wedi ei greu gan fenywod ar gyfer pawb. Dwi wedi eistedd lawr heddiw hefo Casi Wyn i ddarganfod mwy am ei phrofiadau hi yn datblygu Codi Pais. Be ydy Codi Pais? Mae Codi Pais yn gylchgrawn gan ferched Cymru i bawb sydd wedi bodoli bellach ers 2 flynedd. A pha fath o gynnwys ych chi'n licio cael ym mhob rhywun? Cynnwys o bob math. Mae'r pwyslais ar gelf gweledol, peintiadau, ffotograffa. Mae yna hefyd gerddi, straeon byrion, celf mwy geiriol yn cael ei gynnwys. A mae yna lot ohonyn nhw. Canran uchel iawn yn weithiau gwreiddiol sydd wedi creu'n arbennig ar gyfer yr hufen. Felly, os lici di, mae o'n gylchgrawn ond hefyd yn cymryd rhyw fath o rôl fel arddangosfa genedlaethol gobeithio hefyd. Lush. Lle, pa mor wahanol ydy Codi Pais a sut ydych chi'n sicrhau i fod hi yn gynhwysol? Mae hwnna'n gwestiwn da. Ti'n gwybod, yn hanesyddol mae cylchgrona i ferched neu gan ferched yng Nghymru a thu hwnt wedi teimlo, mae'r binary na, mae'r ddeuoliaeth fel oeddet ti'n sôn amdani wedi bod yn bresennol iawn, ag mae be ydy hi i fod yn ferch neu'n ferchetaidd a be oedd i fod yn ddyn ac yn wrywaidd yn benodol iawn. Lle, pa mor bwysig oedd cynnwys gwaith menywod o ardaloedd gwahanol yng Nghymru a tu fas? Andros o bwysig, yn enwedig gan bod Lowri a Manon a fi'n dŵad o ardal Gwynedd, bod y cylchgrawn ddim yn mynd yn rhywbeth gogleddol neu rhanbarthol, i fod yn mor gynhwysol a phosib, ac eto bod lleisia ac arddulliau cyfranwyr dros Gymru yn dod yn un mewn ffordd. Achos ti'n gwybod, mae pob ardal yng Nghymru mor... Dio ddim mor eithafol ag America, bod bob talaith yn teimlo fel gwlad wahanol, ond yn sicr mae gen ti siroedd a phentrefi a dinasoedd lle mae yna hunaniaeth mor unigryw iddyn nhw. Ac felly, yndi, mae sicrhau bod y gynulleidfa yn teimlo mor amrywiol ac eang a phosib yn bwysig iawn. So, pam ar chi fatha criw penderfynu i gyhoeddi Codi Pais yn uniaith Gymraeg? Pan o'n i'n sefyll fyny, ac hyd yn oed rwan yn fy ugeinia, dwi isio hwn fodoli. Ac os dwi eisiau fodoli, os dwi eisiau'r cylchgrawn fodoli, dwi'n synhwyro ac yn gobeithio bod yna bobl yn teimlo'r un peth a fe. Ac unwaith eto, mae pobl sy'n creu pethau yng nghyd-destun Cymru a phobl sydd yn creu pethau drwy gyfrwng yr iaith Gymraeg. Mae'r gwaith maen nhw'n ei gyflwyno'n unigryw. Mae'n unigryw i Gymru. Does na'm disgwyl, ti'n gwybod, i chdi drio gwneud dy hun yn fwy llydeinig neu troi dy hun i fod yn rhywbeth nad wyt ti. Wrth gwrs wedi fwynhau diwylliannau eraill, ond gyda chylchgrona fel ma'n bodoli, gobeithio fod yn cefnogi pobl i deimlo ac i dderbyn i hynna'n. I dderbyn, ia, ma' yna gyfoeth i'r diwylliant yma. Ella i fod o bach yn anodd, ti'n gwybod, gan bod i'n wlad fychan a bod yna ddim cyfryngau annibynnol eisoes. Wel, os nad oes na gyfryngau annibynnol, yna be am ni sefydlu'r rhai. DIY ag annibynnol ydy'r rhain, da ni ddim yn derbyn grant am i wneud o. Ond dwi'n meddwl mai dyna, ti'n gwybod, dyna sy'n gyffroes. Os oes ti'n astudio, os oes ti'n fyfyriwr, os oes ti'n yr ysgol, cychwynnwch yn fanna cyn i chi ddeifio mewn i'r byd proffesiynol, achos dyna'r lleisiau da ni eisiau clywed. A wedyn mae'n mynd i gael effaith domino a mae yna fwy o bobl yn mynd i fod yn creu pethau yng Nghymru. A dyna sut ti'n creu cymuned, ti? Diolch o galon am y sgwrs, Casi. Wedi bod yn bleser. Diolch i ti, Talulah.